Ивгъуыд къуырийы Цӕгат Ирыстоны уыд Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон зылды фӕсивӕдон проекты конкурс. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕм балӕвӕрдтой 65 проекты. Хуыздӕртыл та нымад ӕрцыдысты 12. Ӕхсызгон ма уый у, ӕмӕ конкурсы архайджытӕн уыд федералон экспертимӕ консультаци скӕныны фадат. Цӕуыл ныхас кодтой, цавӕр проектыл бакуыстой ӕмӕ куыд фӕзындзысты адӕмы цардыл, ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы фыццаг хай. Ӕмӕ иугӕр ахуырадыл ныхас кӕнӕм, уӕд ма иу ӕхсызгон хъуыддаг. Аивӕдты училищейы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн сарӕзтой ӕркаст. Цавӕр цымыдисаг равдыстытӕ дзы уыди, цы бацӕттӕ кодтой студенттӕ, ууыл та ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы дыккаг хайы. Ӕмӕ уал уын бацамондзынӕн нӕ уазджыты. Бораты Аслан, стӕм хатт ӕмбӕлын ахӕм мыггаджы минӕвӕрттыл. Бораты Аслан, Наниты Алан, Кучиты Заринӕ ӕмӕ Хъуылаты Динӕ. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын бузныг, цымыдисаг ӕмӕ рӕсугъд проекттӕ кӕй бацӕттӕ кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр уе ппӕт дӕр стут проекты архайджытӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ, Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг уыдзӕн базонын, цавӕр темӕтӕм гӕсгӕ бакуыстат ӕмӕ рдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй царды сӕ куыд ӕххӕст кӕнӕн уыдзӕн ӕмӕ цы пайда уыдзысты. Фӕлӕ уал фыццаг фарста. Рдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй уе ппӕтӕн дӕр фадат уыди федералон эксперттимӕ аныхас кӕнын. Пайда уын уыди ӕмӕ цӕмӕй? Аслан, дӕуӕй уал райдайон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы эксперт дӕр йӕ царды мидӕг цасдӕртӕ федта ӕмӕ цасдӕртӕ радзурын адӕймагӕн, уымӕн йӕ уавӕрты мидӕг нӕ бирӕ цыдӕртӕ ӕмӕ ныхас куы кӕнай экспертимӕ, уӕд дӕ проект феныс ногӕй, ног цӕстӕй, о, ӕмӕ уый тынг ӕххуыс кӕны. Амынддзинӕдтӕ та? Мӕнӕ ӕз мӕ проекты мидӕг куы ныхас кодтон эксперттимӕ, уӕд бирӕ цыдӕртӕ мын бацамыдтой ногӕй, куыдӕй хуыздӕр ус кӕнын. Ну, сӕ... Куыдӕй фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, уый, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ. Цалынмӕ ныхас кӕнӕм, уӕд ма сымахӕн дӕр ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъдзынӕн, фӕнд кӕнӕм бастдзинад саразын Новосибирскимӕ, федералон эксперттӕй иуимӕ. Ӕмӕ нын куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй нӕ бон у аныхас кӕнын федералон агентады фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл агентады минӕвар Елена Богдановаимӕ. Алло! Здравствуйте, Елена! Здравствуйте. Рады вас приветствовать, видеть и слышать в нашей студии. И, наверное, первый такой ожидаемый вопрос. Как вам, какую оценку вы бы дали проектам наших ребят? Начну с того, что мне, во-первых, очень понравилось в Осетии, и мне очень понравился Владикавказ. Спасибо. Мне реально Спасибо. Во-вторых, мне очень понравились проекты, которые представляли ребята. Мне приятно их сейчас видеть в студии. Я знаю, какие проекты сейчас присутствуют в студии, поэтому прям передаю. Да, они вам знакомы. Да, они знакомы. И мне кажется, что главное отличие проектов, которые защищались вот сейчас во Владикавказе, это то, что эти проекты имеют ярко выраженную такую территориальную особенность. Наверное, ни в одном другом регионе такого нет. Это проекты, связанные с развитием традиционного национального рукоделия. Это проекты, связанные с сохранением традиционных музыкальных инструментов. Это проекты, направленные на профориентацию. Это проекты, связанные с развитием национальных культурных центров. То есть во многих проектах присутствует вот этот вот ярко выраженный национальный компонент. Знаете, совсем не было проектов, которые были бы направлены на профилактику негативных явлений. Или не было проектов про укрепление семейных ценностей. И мне кажется, это как раз потому, что, наверное, с семейными ценностями как раз все очень хорошо. И, собственно, наверное, нет необходимости проектов по профилактике, потому что ребята решают другие задачи, на мой взгляд, более важные. А у меня такой вопрос. Вот то, что мы сейчас перечислили и вы озвучили направление этих проектов, это подчеркивает нашу такую аутентичность и национальный колорит. А насколько проекты ребят будут полезны сейчас, в будущем, в перспективе для развития экономики, для развития каких-то межнациональных связей и в целом вот для выхода на общероссийский и, может быть, мировой уровень? С точки зрения вот как раз масштабирования проектов, мне кажется, практически все проекты, которые ребята подавали, они очень четко понимают, как эти проекты будут развиваться дальше. Есть проекты, которые касаются сегодня пока только Республики Осетия. Дальше эти проекты ребята прям показывают, как они могут быть масштабированы на Северо-Кавказский федеральный округ. Дальше у многих ребят уже при помощи даже разных онлайн-ресурсов есть задел, есть желание эти проекты транслировать на другие регионы, в другие культуры и даже в другие страны. Поэтому вот с этой точки зрения у ребят очень логично вот эта вот простроена связь. Проект, который сегодня стартует здесь, потом этот проект будет расширяться на Северо-Кавказский федеральный округ, и дальше при помощи современных онлайн-ресурсов он пойдет гораздо шире. То есть перспективы есть в любом случае, да? Перспективы есть в любом случае. Сейчас пример приведу. Вот у вас там сейчас в студии сидит молодой человек, имя его не помню. У него хороший проект по кастомизации, по тому, как научить современных подростков современным форматом художественного творчества. Это же проект очень современный. Это профориентация, это трудоустройство, это возможность зарабатывать деньги. И на самом деле это то, что объединяет сегодня подростков во всех странах мира. Все подростки сегодня про это. Все увлекаются таким художественным творчеством. И поэтому, мне кажется, как раз это объединяет на самом деле ваш регион и другие регионы. Со всеми остальными. Елена, скажите, пожалуйста, вот в любом случае среди всего вот этого многообразия всех проектов бывают какие-то более запоминающиеся. Вы наибольшее внимание чему уделили и что понравилось больше всего? Я бы даже сказала, что не то, что мне понравилось больше всего, мне очень понравилась позиция ребят, потому что у нас сначала были консультации по проектам, потом у ребят было совсем немного времени доделать этот проект и потом уже выйти на защиту. И меня вот, честно, очень поразило тот объем работы и то, как они внимательно отнеслись к экспертным замечаниям и как много они переработали и сделали, чтобы проекты действительно были, ну, не знаю, очень интересными. Я, наверное, ну, за много разных форумов не видела такого количества, ну, не знаю, качественных проектов, которые прям вот друг за другом идут. Вот один проект за другим. То есть нельзя сказать, что вот есть проекты очень хорошие, а есть очень слабые. Есть действительно большое количество очень качественных проектов. Но мы рады, что наша молодежь выходит на достойный уровень и способна представлять проекты, которые способны конкурировать с другими регионами и даже быть в чем-то лучше. Я вот знаю, что некоторые ребята там немножко расстроились, кто не выиграли на этом конкурсе. А мне кажется, что это такая новая возможность. Потому что проекты, которые были сейчас, это были проекты в сумме грантовой до 500 тысяч. А если ребята, те, кто не выиграли, будут участвовать дальше, то там в форумных компаниях будет грантовая поддержка до 1,5 миллиона. И мне кажется, это просто такой шанс расширить свой проект и участвовать с ним дальше. А что бы вы пожелали ребятам, сидящим в студии, ну и в целом всем участникам? Мне кажется, очень важно использовать те возможности, которые дает сегодня государство, дает Росмолодежь, и делать свои проекты, заявлять свои проекты, не бояться и двигаться дальше. Спасибо вам большое, Елена. Вы очень интересный собеседник, очень обаятельный, искренний. И спасибо за такую хорошую оценку и добрые слова в адрес наших участников конкурса. Спасибо, удачи вам. Ӕрдӕбон уӕ тынг раппӕлыдысты ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр фылдӕр ӕргом цӕмӕ аздӕхта, ӕвӕццӕгӕн, Алан дӕу кой кодта, ома нывкӕнынады ног хуызы, ног фӕрӕзтӕ ӕмӕ ног мадзӕлттӕ. Цӕимӕ баст у дӕ проект, йӕ бӕстондӕр схъӕр кӕн. Проект у баст у фыццаг сывӕллӕтты. Сывӕллӕттимӕ ахуыр сӕ кӕндзынӕн ныв кӕнын дзаумӕттыл, уымӕн ӕмӕ уый размӕ бирӕ чидӕр ныв кодта иу гӕххӕттыл, ӕндӕр ӕрмӕджытыл. Мӕ ерынтӕ мӕ фӕнды саразын ног, зӕгъӕм, нывгонд ӕрмӕстдӕр дзаумӕттыл. Цавӕр сывӕллӕттӕ уыдзысты? Фылдӕр де ргом кӕмӕ аздӕхтай? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй сахуыр ныв сывӕллӕтты кӕдон сты детдомы ӕмӕ уыцы сывӕллӕтты кӕдонӕн нӕй ахӕм мадзал, цӕмӕй сын ну, истӕуыл ахуыр кӕной. Сахуыр кӕной ахӕм ныв кӕныныл. Ома уый фӕкӕсынхъуаг, бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕ, нӕ? Уый хорз у ӕмӕ дӕ къухы бафтӕн дӕ фӕндтӕ. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй, Динӕ, ды дӕр, растдӕр зӕгъгӕй та, дӕуӕн дӕр дӕ проект баст у ӕрмдӕсныйадимӕ. Ӕмӕ кӕд Алан сывӕллӕтты ахуыр кӕндзӕн дзаумӕттыл ныв кӕнын, нӕ, уӕд сӕ ды та ахуыр кӕндзынӕ хуыйын ӕмӕ дзаума аив кӕнын. Фӕлӕ гыццыл хистӕр чи у, ӕвӕццӕгӕн, уыдонимӕ. Раст дӕ бамбӕрстон? О, мӕнӕн мӕ проект хуыйны Дом рукодельниц. Мӕ проект ӕз ахуыр кӕндзынӕн хуыйӕн, бийӕн, къуымбилимӕ архайӕн. Мӕнӕн мӕ проекты ӕз ахуыр кӕндзынӕн сылгоймӕгты ӕмӕ рыгон чызджыты. Ӕрыгон чызджытӕ уый скъоладзаутӕ ӕви? Скъоладзаутӕ дӕр, студенттӕ дӕр. Ома цал аздзыд сывӕллоны ӕрбакӕнӕн ис дӕумӕ, цалӕй цал азмӕ? Зӕгъӕм, ӕхсӕзӕм кӕнӕ ӕвдӕм къласмӕ кӕд цӕуы, уӕд ӕй мӕ бон ӕрбакӕнӕн ис, мӕ ӕз ахуыр кӕндзынӕн. Бамбӕрстон дӕ. Бӕлвырддӕр фарстатӕ ма фӕстӕдӕр ратдзынӕн, фӕлӕ ма ис дыууӕ минӕвары, ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй сымахӕн уӕ проекттӕ баст сты ӕфсӕддон службӕ ӕмӕ патриотизмимӕ. Равзӕрстат уыцы темӕ. Ӕмӕ ма кӕд лӕппуйы бамбарӕн ис, уӕд чызг та йе ргом уырдӕм цӕмӕ аздӕхта? Афтӕ зӕгъдзӕн цыбыр дзырдӕй хуыйны проект «Юные друзья пограничников». Ахуырад ӕмӕ пограничниктӕ кусынц ныртӕккӕ иумӕ, цӕмӕй Ирыстоны цыдӕриддӕр скъолатӕ, уыцы скъолаты алы скъолайы дӕр уа отряд, кӕцы авдӕймаг къласӕй фарӕстӕймаг къласмӕ, кӕцытӕ кусдзысты сывӕллӕттимӕ, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕйы истори зоной. Мӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, йӕ цард чи лӕвӕрдта, уыдоны тыххӕй дӕр хуыздӕр базоной. Мӕ Хуыцауӕн табугас ма нын чи у, уыдонимӕ дӕр аныхас кӕной. Мӕ пограничниктӕ семӕ цӕудзысты алы рӕттӕм. Ӕмӕ бӕлвырдӕй ӕфсады уыцы хайад цӕмӕ равзӕрстай арӕнхъахъхъӕнджыты? Иумӕйаг мероприяти нын уыдис ӕмӕ проект дӕр уый тыххӕй скодтам, цӕмӕй иуырдыгӕй ахуырад уа ӕнцондӕр сывӕллӕттӕн. Иннӕрдыгӕй та пограничниктӕ фӕсивӕд чи сты, уыдон та цӕмӕй бамбарой, ӕфсад куыд цӕрынц, мидӕгӕй йӕ бамбарой, мӕ сӕм алы рӕттӕм цы ласдзысты. Ома арӕнхъахъхъӕнджытӕм ӕнцондӕр бахауын у, ӕнцондӕр у семӕ ныхас кӕнын. О, нӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, о, мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ацы проект скодтам. Тыххӕй мӕ куы федтам уыцы сывӕллӕтты цӕстытӕ, куыд аив уыдысты, куыд ирд уыдысты, уымӕ гӕсгӕ афтӕ. Смондаг сӕ кодтат, нӕ? Уый ӕхсызгон у. Аслан, уӕдӕ ды та бацӕттӕ кодтай патриотон проект. Йӕ мидис цӕй мидӕг и? Мӕ проекты ном у Фыдӕлты хъуыдыдзинад ӕмӕ грант рамбылдтон 320 мины бӕрц. Ӕмӕ мӕ проекты уыдзӕн дыууӕ мадзал. Фыццаг уӕлдӕр мах скӕндзыстӕм поэтикон фестиваль ӕмӕ уырдӕм ӕрбахондзыстӕм Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд ӕмӕ уыдон дзурдзысты нӕ мадӕлон ӕвзагы, нӕ уыцы направлений сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, хикондтӕ ӕмӕ афтӕ дӕр мӕнӕ зындгонд уже поэтты уацмыстӕ дӕр ӕмӕ алцыдӕр. Ӕмӕ дыккаг мадзал та уыдзӕн рыбырд кӕндзыстӕм уже СКФО молодежь фӕсивӕд ӕмӕ сын цъайы мидӕг ӕртӕ боны. Ӕмӕ сын уырдӕм уже ӕрбахондзыстӕм уырдыгӕй дӕр Дагестанӕй, Ставрополӕй спикертӕ ӕмӕ сын уже ӕртӕ боны уже дӕтдзыстӕм мӕнӕ уыцы тематикӕ уже лӕмбынӕгдӕр. Патриот чи у ӕмӕ сӕ мидӕг у вообще уыцы... Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ патриот чи у? Ӕз дӕн патриот. Цӕмӕй? Чи у патриот? Цавӕр миниуджытыл хъуамӕ уа хӕст? Патриот хъуамӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр ӕмӕ цы бӕсты райгуырди, хъуамӕ зона дзӕбӕх бӕлвырд мӕ сомбонӕй ну, искуы куы бафӕрсой, кӕцӕй дӕ ӕмӕ куыд дӕ ӕмӕ цӕмӕй йӕхи равдиса, кӕцӕй у ӕмӕ куыд у, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, йӕ райгуырӕн зӕххӕн ӕмӕ йе мбӕстӕгтӕн исты пайда хӕсса, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ айхъуыстон иу дзырдбаст ӕмӕ ныр иннӕты дӕр афӕрсон. Дӕуӕн дӕ проекты иу хай уыдзӕн ирон ӕвзагыл. О. О. Сымах та уӕ проекттӕ ӕххӕст кӕндзыстут уырыссагау ӕви мадӕлон ӕвзагыл? Дина, Зарина ӕмӕ Алан. Дина, дӕуӕй райдай. Мӕнӕн мӕ проект уыдзӕн уырыссаг ӕвзагыл дӕр ӕмӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Кӕцыдӕрты, зӕгъӕм, къуымбилӕй куы архайӕм, уӕд сын дзурдзынӕн терминтӕ, куыд хъӕуы къуымбилмӕ вналын, цы дзы гӕнӕн ис скӕнын. Уыдон дзурдзӕн иронау. Уырыссагау та ахуыр сӕ куы кӕнон хуыйын, уӕд уже уырыссаг терминтӕ мын уыдзӕн. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыдон иронау кӕнӕн нӕй, бамбарын кӕнӕн? Куыннӕ ис. Ома, цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, уе ппӕтӕн дӕр уӕ бон, уӕхӕдӕг дӕр нырма ӕрыгӕттӕ, уӕ алыварс дӕр ӕрыгӕттӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕн уӕлдай ӕнцондӕр уыдзӕн, уӕ алыварс чи ис ӕмӕ уӕ кӕстӕртӕ чи сты, сымахӕй кӕстӕр, уыдонимӕ иронау дзурын ӕмӕ уӕ аивады фӕрцы адӕмӕн зонгӕ кӕнын ирон ӕвзаг, чи нӕ зоны, уыдонӕн. Зӕринӕ, дӕу афӕрсон, Проекттӕ ӕххӕст кӕнын, бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын зын уыди? Иунӕгӕй нӕ куы архайдтон. Уымӕн ӕмӕ бирӕ уыдыстут. Бирӕ уыдыстӕм. Ахӕм къорд нын ис, мӕ уже цалдӕр проекты архайдтой. Ис фыццаг хатт ахӕм проекты. Мӕ гӕсгӕ фӕрӕстмӕ у. Ну, стыр бузныг сын зӕгъын, Ёсы къордӕн пограничниктӕн дӕр тынг бирӕ тых бавӕрдтой Ёсы проектыл, сывӕрдтой стод фыццаджыдӕр та Гӕбӕраты Каринӕйӕн стыр бузныг, уый тыххӕй ма Ёсы адӕймаг нӕ раст фӕндагыл амыдта. Эксперттӕ дӕр уӕдӕ сӕ ныхас загътой фӕстагмӕ, мах сӕм байхъуыстам, ӕмӕ йодоммӕ гӕсгӕ алчидӕр дзы, алкӕмӕн дӕр дзы бузныг дӕн. Уый тыххӕй мӕ алы адӕймаг дӕр дзы йӕ ныхас бавӕрдта уыцы проекты. Ома се ппӕт дӕр цӕстуарзонӕй ракастысты, Алан, цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлы проект рамбулын кӕй фӕнды, уыцы ӕрыгон адӕймаг? Фыццагдӕр вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ зӕгъӕм, мӕныл цы рцыди ахӕм уый тыххӕй ӕмӕ ӕз дӕр фыццаг хатт дӕн ахӕм проекты хай, ну, кодтон дзы хайад ӕмӕ фыццаг хъуыддаг дзы уыди уый, ӕмӕ алы алцыдӕр не мбӕрстон, куыд хъӕуы саразын фыццагӕй. Фӕлӕ комитеты кусджытӕ нын тынг баххуыс кодтой, радзырдтой нын фыццагдӕр цы хъӕуы саразын, стӕй цавӕр гӕххӕтт хъӕуы кӕцӕй райсын ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыд сын зӕгъын стыр бузныг. Уыдон нын тынг баххуыс кодтой. Уый нӕхи республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет, нӕ? Цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Систа йӕ ме мкусӕг ӕмӕ сарӕзта ахӕм цыбыр афӕлгӕст проектыл, йӕ архайджытыл ӕмӕ цӕимӕ баст уыдысты. Ме йӕм бакӕсӕм. Ӕвдӕм июнӕй дӕсӕн июнмӕ нӕ республикӕйы уыд Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕсивӕды проекты конкурс. Сарӕзта йӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад. Курдиӕттӕ йӕм балӕвӕрдтой 14 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм 65 адӕймаджы. Фӕсивӕдӕн ахӕм конкурс дӕтты бирӕ фадӕттӕ. Куыстытӕ адих кодтой фараст номинацимӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, Дойаты Зелим бацӕттӕ кодта патриотон хъомыладимӕ баст проект. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты тыххӕй информаци фӕнд кӕны сӕрмагонд сайты сӕмбырд кӕнын. Проекты ном цӕуы афтӕ ма «Семейный архив. Безмолвные свидетели подвига». Йӕ хъуыды цӕуы хӕсты заман чи фесӕфт, чи рыздӕхт, мӕ сӕ ном куыд ма рох кӕна, ӕмӕ ма чи рох кӕна, ууыл архайд. Ӕркаст цыд ӕртӕ боны. Ӕппӕты фылдӕр грант уыд 500 000 сомы бӕрц. Фӕсивӕд сӕ проекттӕ хъахъхъӕдтой кӕронбӕттӕн бон ӕмӕ сбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ, сты 12. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ проекты фӕрцы раргом сты хъӕппӕрисджын фӕсивӕд ӕмӕ сӕ хуыздӕр миниуджытӕ. Ӕлборты Алиса, Игорь Войцеховский, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Цы проектӕм бакастыстӕм, ӕрдӕбонӕй Елена Богданова дӕр загъта, сымах дӕр ӕй радзырдтат, ӕмӕ мӕм та цымыдисаг фӕкӕсы. О, проекттӕ бирӕ, иуылдӕр цымыдисаг вӕййынц, иуылдӕр хорз сты, фӕлӕ царды цы пайда ӕмӕ кӕмӕн уыдзысты пайда? Йе зӕгъӕм, Алан, ӕрдӕбонӕй схъӕр кодтай, мӕ зӕрдӕ мын ӕлхӕдта уый, ома сывӕллӕтты хӕдзӕртты чи ис, сидзӕр сывӕллӕттӕ фылдӕр уыдонӕн. Де ргом сывӕллӕттӕм цӕмӕ аздӕхтай? Фыццагыдӕр уый тыххӕй ӕмӕ мӕхӕдӕг уарзын сывӕллӕттимӕ архайын. Уый тыххӕн ӕмӕ куы йӕ уынай, сӕ сӕ цӕстытӕ куыд рухс вӕййынц, куы исты сын куы рауайы, уӕд ӕмӕ уый тыххӕй уый сын уыдзӕни пайда фӕстӕдӕр, куы сдынджыр уой ӕмӕ сӕхицӕн сӕ бон уыдзӕни байгом кӕнын сӕ гыццыл бынат кӕм кусой ӕмӕ сӕ бон уыдзӕни исын адӕмӕн сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ сын ныв кӕной, уыцы нывтӕ сӕ уыдоны цы нывтӕ фӕнды, уыдон. Ӕмӕ афтӕмӕй. Дардмӕ кӕсыс, нӕ сидзӕр сывӕллон куы рахъомыл уа, уӕд цӕмӕй йӕ бон уа йӕхицӕн йӕ капек бакусын, нӕ? Уыцы зонд дын чи бацамыдта, дӕхӕдӕг ӕви хистӕртӕ исчи? Хистӕртӕ, фыццагыдӕр мӕ мад мӕ мӕ фыд, цӕмӕй хъӕуы кӕсын размӕ, цӕмӕй фӕстӕдӕр дын зын ма уа, ӕмӕ дӕхицӕн хъуамӕ аразай, куыд адигӕнӕн зӕгъӕм, бындур, цӕмӕй уыцы бындур стӕй ма фехала. Бузныг. Дина, дӕ сывӕллӕттӕ, чызджыты, ӕрыгон чызджыты, чындздзон чызджыты, ӕрыгон сылгоймӕгты ахуыр кӕндзынӕ къухӕй архайын ӕрмдӕсныйӕдтыл. Уыцы хъуыды дӕм цӕмӕ фӕзынд? Дӕ алыварс кӕсгӕйӕ арӕх сӕмбӕлыс ӕмӕ чызджытӕ арӕх къухӕй нӕ арӕхсынц, уымӕн ӕви дӕ фӕнды ноджы хуыздӕр цӕмӕ арӕхсынц, уый фӕхуыздӕр кӕнын? Мӕхӕдӕг ӕз ахуыргӕнӕг дӕн, ахуыр кӕнын сывӕллӕтты. Мӕ мын мӕ карӕн чызджытӕ загътой, сахуыр ма мӕ кӕ хуыйӕн. Мӕ стӕй Инстаграммӕ дӕр кастӕн, мӕ уым рыгон сылгоймӕгтӕ загътой, ну, фыстой, кӕм сахуыр кӕнӕм, фӕнды нӕ, фӕлӕ сын гӕнӕн нӕ уыдис ацӕуой ӕмӕ сахуыр кӕной. Мӕ уый тыххӕй мӕ ӕрхъуыды кодтон ныффыссын проект, цӕмӕй сын ӕрбацӕуой мӕм, мӕ сын ӕз алцыдӕр ратдзынӕн, мӕ сахуыр кӕндзынӕн сӕ хуыйӕн. Ӕрмӕджытӕ дӕр дӕхӕдӕг дӕтдзынӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕд ахӕм фарста, цы хца рамбылдтай, уыдон дын уӕд бирӕ фаг уыдзысты? Уымӕн ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дӕ бӕстыхай хаццоны райсынӕн фидын хъӕуы, ӕрмӕджытӕ балхӕнынӕн хъацӕнтӕ фидын хъӕуы, уӕд цас аххӕсдзынӕ? Мӕнӕн мӕ проект у аз, мӕ уыцы азмӕ ӕз балхӕндзынӕн хуыйӕн машинкӕтӕ, хъуымӕцтӕ, ӕндӕхтӕ. Мӕ сфаг мын сты, цӕмӕй цӕмӕй сӕ азмӕ сахуыр кӕнон. Ӕмӕ ма ахӕм гыццыл хингомау фарста. Лӕвар кусдзыстут иууылдӕр, Ервал мӕнӕ Алан ӕмӕ Дина, уымӕн ӕмӕ сымах ахуыр кӕндзыстут сывӕллӕтты. Лӕвар уыдзысты уӕ ахуыртӕ, Алан? Мӕнӕн у Уый тыххӕн ма фыццагыдӕр хъӕуы хъуыды кӕнын, уый тыххӕн ӕмӕ ацы царды алцыдӕр ӕхцайӕ ӕлхӕнӕн нӕй ӕмӕ ӕхцайыл дӕхиуыл бӕттын нӕ хъӕуы. Дина, ды та? Мӕнӕн мӕ проект у социалон проект, мӕ уый тыххӕй ӕз дӕр лӕвар кусдзынӕн. Уый цалынмӕ проекты хӕст кӕнай, уӕдмӕ ӕви и фӕстӕдӕр? Куыд загъта Елена Богданова, афтӕ мӕнӕн мӕ проект у перспективный, мӕ ӕз размӕ кӕсын, мӕ мӕ къухы куы бафта, уӕд ма ноджы проект дӕр защитить скӕндзынӕн, цӕмӕй ма дарддӕр дӕр Ногӕй лӕвар кусай сывӕллӕттимӕ, нӕ? Уый хорз у. Йӕ уӕдӕ сымах та, Зӕлинӕ ӕмӕ Аслан, фылдӕр уе ргом аздӕхтат хъомыладмӕ. Адон къухӕй архайын ахуыр кӕндзысты, сымах та хъомыл кӕндзыстут. Уым ӕхца бакусӕн нӕй. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ, Зӕринӕ, Цӕмӕн хъӕуы ныры дуджы фылдӕр ӕргом здахын патриотизмӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр лӕппуты хъомыл кӕнын Фылдӕр раст, нӕ? лӕппуты, о, уый тыххӕй ма ныртӕккӕ иууылдӕр бадынц хӕтӕлты. Сӕ хӕтӕлтӕ алы хатт дӕр вӕййынц сӕ къухы. Мӕ ӕндӕр ницы уынынц. Ну, афтӕ, афтӕ зӕгъӕм. Уӕдӕ. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ныры фӕсивӕды сӕ зӕрдӕты уа ёсы уарзт, ёсы цӕмӕй истӕмӕй баххуыс кӕной Ирыстонӕн, цӕмӕй сӕ зӕрдӕты уайой, и фӕстӕ та уже сӕ хъуыдыты. Мӕ иуыл архайдзыстӕм, цӕмӕй сӕ истори дӕр зоной. Мӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ууыл архайын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ истори дӕр алырздӕмты тӕлмац кӕнынц. Мӕ йӕ сывӕллӕттӕ нӕ зонынц. Нӕ бон цы уа, уымӕй сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Цӕмӕй рӕстдзинад уа. Нӕ? Ӕрдӕбон загътай, ома дӕу фӕнды, цӕмӕй алы скъолайы дӕр уа сӕрмагонд къорд. Фӕлӕ цӕмӕй патриотизмыл ахуыр кӕнай сывӕллоны, уый тыххӕй йын хъӕуы цыдӕр равдисын, кӕдӕмдӕр акӕнын, кӕимӕдӕр аныхас кӕнын. Кӕдӕмдӕр ацӕуынӕн та арӕх хъӕуынц фӕрӕзтӕ. Уыдонӕй уӕм исчи фӕкӕсдзӕн ӕви цы рамбылдтат, ӕрмӕстдӕр уыцы хцайы уӕ бон у Цы архайын? рамбылдтам, уыдонӕй дӕр стот пограничниктӕ сӕхимӕ райстой Йосы хӕстӕ дӕр. Бынӕттӕ нын сӕхӕдӕг дӕр дӕтдзысты. Сывӕллӕтты кӕдӕм ласӕм ӕмӕ семӕ, цӕмӕй сын историйы хабӕрттӕ дзурӕм, сын мӕхӕдӕг истори дзурдзынӕн. Пограничниктӕ та уже сӕхи рдыгӕй кӕндзысты сӕ Бузныг, хорз. Аслан, ды та? Дӕхӕдӕг ӕвзонг лӕппу, ӕфсады уыдтӕ, нӕ уыдтӕ, нырма дын, ӕвӕццӕгӕн, раджы у. Фӕнд кӕныс? Нӕ. Цӕуылнӕ? Ну, нырма мын бирӕ хъуыддӕгтӕ и, мӕ уыдон уал сфӕнд кӕнон, стӕй та уже ӕфсадмӕ дӕр ацӕудзынӕн ӕмӕ... Мӕ дӕ гыццыл къахӕн хуызы дӕр уымӕн афарстон. Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр загътай, ӕз патриот дӕн, нӕ? Ӕмӕ патриот уый ӕрмӕстдӕр хӕсты цӕхӕры дӕхи размӕ ракӕн, уый нӕу, бамбӕрстон дын дӕ хъуыды. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд рӕдзин, уӕддӕр ӕй нӕ зонын, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ӕфсӕддон цард хуыздӕр базонай, цӕмӕй ӕфсӕддон патриот чи у, уый дӕхицӕй банкъарай, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ кӕнӕ ӕфсады уа, кӕнӕ та исты ӕфсӕддон хайӕдтӕ. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Уымӕй дӕр раздзурут, фӕлӕ цалынмӕ ис мӕм тых, ис мӕм хъару, ис мӕм фӕндтӕ, хъуыдытӕ, уӕдмӕ мын размӕ тырндзӕн, мӕ мӕ бон цы у, уый кӕнын. Мӕ уый тыххӕй уал фӕнды мӕнӕ цыдӕриддӕр сфӕнд кодтон, уыдон уал сыхӕст уой, мӕ стӕй уже фсадмӕ дӕр ацӕудзӕн ӕмӕ бинонтӕ дӕр скӕндзӕн. Ӕмӕ ма иугӕр патриотикон проекттыл дзурӕм, уӕд дардмӕ цавӕр фӕндтӕ вӕрыс дӕхицӕн? О, ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзыстут ӕфсӕддон цардимӕ, хӕцӕнгарзимӕ, афтӕ дарддӕр. Уыимӕ ма уын, ӕвӕццӕгӕн, ӕххуысгӕнджытӕ дӕр ис, ӕфсӕддон лагертӕ, балц, хохаг, ӕндӕр организацитӕ. Фӕлӕ дӕхи хъуыдыйӕ, кӕимӕ ма дӕ фӕндид ӕмдзу кӕнын, ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ ма цӕуыл бакусын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы проект кӕронмӕ куы ахӕццӕ, уӕд дарддӕр нӕ куыст ацӕудзӕн именно ацы направлений. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ хӕццӕ у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ дарддӕр кусыстӕм именно уыцы направленийы мидӕг. Ома бӕлвырдӕй дӕхицӕн равзӕрстай лӕппуты ӕмӕ патриотон хъомылад. Уый мӕн ӕхсызгон у. Лӕппутӕ, чызджытӕ, стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат. Ӕгайтма уӕ бон у иннӕтӕ ахуыр кӕнын, зонд сын амонын, ӕмӕ мах цы нӕ зонӕм, ууыл нӕ ахуыр кӕнын. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ ма ног ӕнтыстдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Бузныг уын. Мах та фембӕлдзыстӕм не студийы рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ уын райдианы куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм Дзанайты Азанбеджы номыл аивӕдты училищейыл. Бӕлвырддӕр та абон уыд равдыст дипломон куыстытӕн. Ӕмӕ абон училищейы минӕвӕрттӕ сты нӕ уазджытӕ. Чи сты, уыимӕ уӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Гасситы Владислав, училищейы ахуыргӕнӕг. Чызджытӕ базонгӕ уӕм дарддӕр. Зитойты Маринӕ, Милана, уый ды дӕ? Ӕмӕ Джиджойты Марина. Алана. Алана. Фемхӕццӕ мын стут. Хорз, мӕ мын хатырӕй уӕд. Раздӕр уал уӕ ахуыргӕнӕгӕй райдайдзынӕн. Владислав, иугӕр абон фӕдзырдта дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй раппӕлат ӕмӕ цы равдисат, уый дӕр уын ис. Раппӕл нын, уӕ ахуырдзаутӕй абон цавӕр дипломон куыстытӕ уыди, цытӕ бацӕттӕ кодтой, цавӕр жанртӕ ӕмӕ цы равдыстой уӕ рауагъдонтӕ? Абон уыди бирӕ дзӕбӕх куыстытӕ ӕмӕ алкӕцы куыст дӕр у, куыд ӕй зӕгъон, иронау. Уырыссагау уый зӕгъы. Каждый по-своему отличаются в жанре, Алчидӕр дзы хицӕн в исполнении его. Ӕмӕ сӕм адон дипломон куыстытӕ сты, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сӕ хуыздӕртӕ сты ӕви иннӕтӕ дӕр афтӕ хорз конд уыдысты? Иннӕтӕ дӕр афтӕ хорз конд уыдысты. Ӕмӕ ма ахӕм фарста, иуылдӕр нывкӕнынады жанры конд уыдысты ӕви дзы уыди ӕндӕр хуызтӕ дӕр? Нывкӕнынад. Ӕрмӕстдӕр нывкӕнынад, ӕрмдӕсныйад, графикӕ, ницы дзы уыди? Именно живописная мастерская ахӕм дипломтӕ уыдысты. Цал куысты бацӕттӕ кодтой ацы бонмӕ? 14. 14. Цавӕр тематикӕмӕ гӕсгӕ конд уыдысты? Натюрморт, хӕсты заманы куыстытӕ на эту тему военную. Исторические, нартовский эпос, алыхуызон темӕтӕ. Ӕмӕ сын темӕтӕ сымах бацамонут ӕви сӕ сӕхӕдӕг равзарынц? Сӕхӕдӕг. Сӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуы, уыдон фӕкӕнынц. Хъыгагӕн, абон дипломон куыстыты равдысты кӕронмӕ не сфӕлдыстадон къордӕн сымахимӕ уӕвын нӕ бон нӕ баци, фӕлӕ уӕ бабӕрӕг кодтам ӕмӕ дзы ме мкусджытӕ цы федтой, уый нын ныртӕккӕ равдисдзысты. Дзӕуджыхъӕуы аивадон училищейы студенттӕ абон бахъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Ахуыргӕнӕндон йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 1937 азы. Ӕмӕ уал азмӕ бацӕттӕ кодта бирӕ курдиатджын ӕмӕ ныры рӕстӕг зындгонд специалисттӕ. Дзиттойты Миланӕйы кӕддӕриддӕр фӕндыд нӕ уарзон Ирыстонӕн лӕггад кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ йӕ рӕстӕг куы рцыд, уӕд бацыд аивадон училищемӕ. Куыд дзуры, афтӕмӕй равзӕрст дӕсныйадыл фӕсмон нӕ кӕны ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ куыстыты фӕрцы ӕндӕр рӕтты цӕрӕг адӕм базоной нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ истори. Мӕ дипломы темӕ у Нарты кадджытӕ. Равзӕрстон ӕй ацы темӕ уый тыххӕн ӕмӕ у нӕ культурӕйы сӕйраг хай. Мӕ нывыл конд у Батрадзы маст йӕ фыды сӕрыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ нӕ культурӕ зонӕм ӕмӕ иннӕ адӕмӕн дӕр ӕвдисӕм. Ныртӕккӕ училищӕйы ис ӕртӕ дӕсныйады – нывгӕнынад, дизайн ӕмӕ ӕрмдӕсныйады алы хуызтӕ. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ дзы канд аивадон куыст кӕй нӕ кӕнынц, уый. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл дзы ӕвӕрд у ахуырадон куыст дӕр. Ӕрвылаз бацӕттӕ кӕнынц биноныг зонындзинӕдтимӕ специалистты ӕмӕ сӕ бон у дарддӕр уӕлдӕр ахуырад райсын. Цыппар аз ахуыр кодтой студенттӕ ӕмӕ хуыздӕр цы базыдтой, цы цал сахуыр сты, уыдӕттӕ ӕвдисынц сӕ нывты, сӕ дипломты. Хорз конд сты, сӕ темӕтӕ дӕр арф сты, уымӕн ӕмӕ Нарты кадджытӕ чызг райста. Чызг уӕвгӕйӕ Нарты кадджытӕ ныв кӕнын уый тынг зын у. Хӕстон темӕ дӕр райста лӕппу. Мӕнӕ стыр Фыдыбӕсты хӕст уыди, уыцы темӕ дӕр райста. Кӕм та пейзаж райстой горӕты, зӕронд хӕдзӕрттӕ имӕ чидӕр дӕр пырх кӕнынц. Уый дӕр ахӕм сюжет райста. Сюжеттӕ алыхуызон сты, фӕлӕ сӕ конд у профессионалон ӕгъдауӕй тынг арф. Хорз бакуыстой нӕ кӕстӕртӕ. Ахуырадон уагдон царды фӕндагыл сӕвӕрдта бирӕ курдиатджын нывгӕнджыты. Сӕ ахуыргӕнджытӕ студенттӕн канд профессионалон аивадон зонындзинӕдтӕ нӕ раттынц. Сӕйрагдӕр сын у, цӕмӕй сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уой ирон адӕмы хуыздӕр миниуджытыл хӕст. Уарзой сӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ йын йӕ аивад, культурӕ ӕмӕ рӕсугъддзинад иннӕтӕн амоной ӕмӕ ӕвдисой. Ӕлборты Алисӕ, Кокойты Владимир, сӕрмагондӕй программӕ Изӕры радӕн. Бузныг, Алисӕ йын ахӕм цымыдисаг ӕрмӕг кӕй бацӕттӕ кодта. Ӕмӕ та радон хатт мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл, Владислав, нӕ фӕсивӕд уӕддӕр куыд курдиатджын сты, нӕ? Бирӕ фӕсивӕд нӕм ис, ӕмӕ чи зарынмӕ арӕхсы, чи кафынмӕ, фӕлӕ сымахмӕ ӕрӕмбырд сты аивад ӕмӕ нывкӕнынад, алыхуызон ӕрмдӕсныйӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ туджы кӕмӕн сты, зӕрдӕйӕ сӕ чи уарзы, ахӕм фӕсивӕд. Афтӕ у? О. Дӕхи ныхӕстӕй ма мын зӕгъ, Ермана дыууӕ дзӕбӕх чызджы дӕр бады нӕ фарсмӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, уӕ студенттӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Цӕмӕй хицӕн, уый фыццаджыдӕр нӕ училище в основном куыд цӕттӕ кӕнынц студенттӕ, академимӕ дӕр чи ацӕуы. О. Именно ахӕм направление. направление. Фыццаг ахуырад сын сымах райсут, раттут. Уый тыххӕй ма ер научили фӕстӕ фӕстӕ. Уыдон ӕнцондӕр уыдзӕни дарддӕр ахуыры фӕндагыл слӕууынмӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, каст чи фӕвӕййы, цыппар азы сымахмӕ фӕахуыр кӕнынц, нӕ? Каст чи фӕвӕййы, уыдонӕй иу цал адӕймаджы ацӕуы дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ? Ере раст куыд зӕгъон, Чидӕр фыццаг хатт ацу ӕмӕ бахау, чидӕр дыккаг хатт, ӕртыккаг. Йе мӕхӕдӕг кастӕн дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ училище фӕстӕ. Фыццаг аз нӕ бахаудтӕн, дыккаг аз бахаудтӕн. Ома, уый уӕ нысан вӕййы, цалынмӕ нӕ бахауын, уӕдмӕ цӕудзынӕ? Мӕнӕн афтӕ уыди. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕ дӕр афтӕ, нӕ? Хорз, дӕуимӕ ма гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзынӕн, фӕлӕ ис дыууӕ рӕсугъд чызджы, ӕмӕ сӕ хуызӕй дӕр зӕрдӕ райы, фӕлӕ ма йӕ куыд бамбӕрстон чызджытӕ, афтӕмӕй адон сты уӕ куыстытӕ. Уӕхӕдӕг нырма сывӕллӕттӕ, афтӕмӕй училищейы рауагъдонтӕ стут. Ӕмӕ нывтӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй мӕм мидисджын кӕсынц. Кӕй ныв у кӕм и? Милана. Милана, дӕуӕн мӕнӕ ирон хӕдзар ныв кӕм и, уый у, нӕ? Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ, дӕуӕн та, Алана, ирон хӕдзар. Ӕмӕ ма схъӕр кӕнут, цӕмӕн равзӕрстат ацы темӕ? Мӕн фӕндыди бавдисын мӕ куыст хӕсты цы хӕсты фӕстӕ цытӕ фӕцӕуы. Мӕнӕ мад ӕмӕ Йӕ къухы фыстӕги ӕви мӕм афтӕ кӕсы? О, йӕ лӕппуйы къам мӕ йӕ уӕлӕт кӕнынц, рухс кӕнынц. Ома ӕвзӕр хабар фехъуыстай, нӕ? Ӕмӕ дӕ хиуӕттӕй дӕр исчи хӕсты фесӕфти? Нӕ фесӕфти, срыздӕхти Герой Советского Союза Сабанов Григорий Ларсабович. Кошмар. Ӕмӕ дын зынаргъ у уыцы темӕ? Зынаргъ у. Ёй тыххӕй йӕ равзӕрстон, фӕлӕ мӕ уый рыздӕхти хӕстӕй. Ам та ӕвзӕр хабар. Ӕвзӕр хабар у. Милана, ды та равзӕрстай мӕнмӕ гӕсгӕ зын темӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Нарты кадджытӕ. Зын загътон, фӕлӕ иуырдыгӕй дзы бирӕ хъайтартӕ, бирӕ сюжеттӕ, нӕ? Раргом кӕнӕн ис цыфӕнды сныв кӕнӕн дӕр, ома цӕстытыл уайынц уыцы нывтӕ. Фӕлӕ ды равзӕрстай иу тох. Кӕй равдыстай? Батрадзы маст. Батрадзы маст? Батрадз дын уарзон хъайтар у Нарты кадджытӕй? Ууыл дӕ цӕст цӕмӕ ӕрӕвӕрдтай? Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын, уымӕн ӕмӕ Нарты кадджытӕ чи бакӕсы, уыдонӕн сӕ фылдӕр ахӕм хъуыдымӕ ӕрцӕуынц, уыимӕ специалисттӕ дӕр. Ома Батрадз у иттӕг раст хъайтар. Уырыссагау идеальный кӕй хонынц, ахӕм. Уымӕ гӕсгӕ равзӕрстай ды дӕр? Ныфсӕрмытӕй нӕ чызг. Ӕмӕ ноджы хӕстон темӕ. Дӕуӕн дӕр хӕстон быцӕутӕ хӕстӕг сты ӕви дӕ сӕ хъӕбатырдзинад равдисын фӕндыди? Цы? Фӕндыди мӕ равдисын сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ равзӕрстон Нарты кадджытӕ, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ культурӕйы сӕйрагдӕр хай у. Дӕхӕдӕг сӕ касты Нарты кадджытӕ иууылдӕр? Ӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, Батрадзыл дӕ цӕст ӕрӕвӕрдтай, нӕ? Владислав, иннӕ куыстытӕ та цавӕр темӕимӕ баст уыдысты? Уый федтам хӕст, Нарты кадджытӕ. Уыди дзы ахӕм темӕтӕ: натюрморт, голландский темӕтыл. По технологиям старых мастеров ахӕм темӕтӕ дӕр уыди фӕстӕ. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм ӕрмдӕснытӕ, уыцы дӕсныйад чи амоны? Ӕз мӕхӕдӕг фӕдӕн реставрацийы ахуыр. Вот студент был, который отозвался на, на эту тему. О. Мы иумӕ скодтам, консультировались. Уый, ӕвӕццӕгӕн, аив фарста нӕу, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн ома. Фӕлӕ уӕддӕр вӕййы иу цыдӕр зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи бахъары. Йӕ абоны куыстытӕй дӕ цӕст фылдӕр цӕуыл ӕрӕвӕрдтай? Ер алы куыст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ ер вӕййы иу куыст, цӕмӕйдӕр хуыздӕр, цӕмӕйдӕр иннӕ хуыздӕр. Аха. Ер мӕмӕ гӕсгӕ абон цы куыстӕ федтам? Иуылдӕр хорз уыдысты, нӕ? Иуылдӕр дзӕбӕх уыдысты на хорошем уровне. Ӕмӕ кӕс-ма, ер куы абарӕм иннӕ регионтимӕ аивӕдты училище, нывгӕнджыты ома, уӕд кӕддӕр фехъуыстон ахӕм ныхас, ома цӕгатирыстойнаг нывгӕнджыты скъола хицӕн кӕны иннӕтӕй. Ер зӕгъӕм, цӕмӕй? Алцӕмӕй дӕр. Йӕ куы зӕгъӕм, йӕ цветовая гамма, уырыссагау афтӕ фӕдзурынц, тематикӕ. Йӕ кӕсынц нӕ студенттӕ дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ, уӕддӕр ӕй базонынц ахуыргӕнджытӕ. Кӕцӕй у уый, нӕ? О. Стӕй ма ӕз нывгӕнынады специалист нӕ дӕн, фӕлӕ ацы нывтӕм кӕсын ӕмӕ ӕмбаргӕ сты. Уымӕн дӕр йӕ жанртӕ алыхуызон сты, нӕ? Йӕ комкоммӕ фенӕн кӕнын ис, кӕмдӕр цыдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, кӕмдӕр цыдӕр ӕмбӕхст ис. Цавӕр жанрты конд уыдысты афтӕ ӕргом абоны нывтӕ? Алыхуызон жанрты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй иу цал жанр бацӕттӕ кодтат? Цалдӕр загътай натюрморттӕ, Городской пейзаж, нӕхи горӕты пейзажтӕ мӕнӕ архитектуру перевазвали. Сывӕллӕтты та фылдӕр цымыдис цӕмӕ кӕнынц? Ну, фылдӕр адӕмимӕ, цӕмӕй сӕ куыст уа. Адӕмимӕ у, фӕлӕ цалынмӕ ахуыр фӕкӕнынц, уӕдмӕ сӕ алы жанрты бафӕлварын нӕ хъӕуы. Портреттӕ, натюрморттӕ, хуызтӕ куыд... Алдӕр сын уый вӕййы сӕ программӕйы студентӕн. Фӕлӕ фӕстӕ цӕуыл ӕрлӕууынц? Фӕстагмӕ та дипломыл йӕ фылдӕр йӕ зӕрдӕ цӕмӕ фехсайы студентӕн, ахӕм темӕтӕ равзарынц. Хорз, Алана, афӕрсон дӕ, ныр ай дӕ дипломон куыст у ӕмӕ ӕнкъард темӕ равзӕрстай, раззӕгъгӕ, ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, дӕхӕдӕг та нырма ӕрыгон чызг. Ирд ахорӕнтимӕ нывтӕ кӕнын уарзыс ӕви фылдӕр мӕн афтӕ цавӕрдӕр хъуыды ӕмӕ уӕззаудзинад кӕм ис, ахӕмтӕ? Фылдӕр цавӕр нывтӕ? Фылдӕр ахӕмтӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй уынӕм, ахӕм хъуыдыджын ӕмӕ цӕмӕн? Ага, уый мӕ мидӕг и ӕмӕ мӕ фӕфӕнды бавдисын именно цы, цы хъуыды кӕнын, мӕ равдисын ӕй мӕ нывтыл. Милана, нывгӕнджытӕ тынг бирӕ сты, нӕ уыимӕ Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, уӕлдайдӕр та дунейыл куы акӕсай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн ис уарзон нывгӕнджытӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Кӕй куыстытӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Франц Рубойы куыстытӕ ӕмӕ Серов. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр сӕ жанртӕ хицӕн кӕнынц. О, ӕмӕ ӕрдӕбон Владиславы дӕр хуымӕтӕджы нӕ фарстон, иу хатт ма зӕгъын, нывгӕнынады сӕ дӕснытӕй нӕ дӕн, фӕлӕ йе зӕгъӕм, чидӕр цыппӕрдигъон сныв кодта, ӕмӕ уый сси шедевр. Серов та сныв кодта цавӕрдӕр ӕрдзы ныв, нӕ, кӕнӕ цардӕй ист ныв, ӕмӕ уый дӕр сси шедевр. Куыд раиртасӕн ис Зӕгъӕм, ныры фӕсивӕдӕй чидӕр суинаг стыр нывгӕнӕг суыдзӕн, уый искуыдӕй рабӕрӕг кӕнӕн вӕййы йе рыгонӕй? Вӕййы, фӕлӕ хатгай адӕймаг йӕхиуыл куы нӕ архайа, уӕд ӕрдзӕй йын куы уа лӕвар, ӕмӕ ууыл куы нӕ куса, уӕд. Фӕлӕ бӕрӕг вӕййы уӕддӕр, нӕ? Ӕмӕ йе рдӕбон цы цыппӕрдигъоны кой скодтон, ахӕм жанрты цӕгатирыстойнаг фӕсивӕдӕй исчи уарзы кусын? Ӕви уым ацӕрын хъӕуы ӕмӕ царды зонд бамбарын? Афтӕ вӕййы. Хорз. Чызджытӕ, сымах дӕр ма афӕрсон. Ныртӕккӕ бацӕттӕ кодтат ахӕм куыстытӕ. Владиславы хуызӕн фӕнд кӕнут дарддӕр ахуыр кӕнын ӕмӕ кӕм? Милана? О, фӕнд кӕнын дарддӕр академимӕ. Санкт-Петербурджы? О. Бантысӕд дын, хорз хъуыддаг у. Ды та, Алана? Ӕз дӕр академимӕ. Ды дӕр Санкт-Петербургмӕ? Ӕмӕ ууыл уӕ цӕст цӕмӕ ӕрӕвӕрдтат? Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй хъуыстгонддӕр Уӕрӕсейы академи. Стӕй уырдыгӕй цал ӕмӕ цал зындгонд нывгӕнӕджы рацыди? Ну, Санкт-Петербургы иууылдӕр нын иуырдӕм дзурынц, уым хорз академийы. Мӕ иууылдӕр уырдӕм цӕуынц, мӕ мах Фидӕнмӕ та уым цавӕр фӕндтӕ ис, цавӕр бӕллицтӕ? Ма нӕ хъуыды кӕны. Нырма уал уӕ хӕс, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕндон фӕуын, хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕмӕ дарддӕр сахуыр кӕнын. Емӕ уын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтой, нырма царды фӕндагыл ӕрлӕууыдыстут ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, фӕндтӕ дӕр нырма уыйбӕрц дӕргъвӕтин не сты, фӕлӕ иугӕр нывкӕнынад равзӕрстат, уӕд уын дзы бирӕ бантысӕд, цӕмӕй фидӕны мах сӕрыстыр уӕм ӕмӕ искуы зӕгъӕм, Зонгӕ уыдыстӕм ахӕм ӕрыгон чызджытимӕ, ныр та систы стыр нывгӕнджытӕ. Сымахӕн та, Владислав, бузныг дӕуӕн ӕмӕ де мкусджытӕн, ахӕм фӕсивӕд кӕй хъомыл кӕнут ӕмӕ сӕ кӕй ахуыр кӕнут, уый тыххӕй. Телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм иннӕ къуыри, иннӕ дыццӕджы.